айтым сайлы болған жеккен. Ярын бізде байрам, бұл әріфе бұл. Әріфе бұл, сіз білесін, сетіңіз. Әріфе тәртіпкен болады. Чебурек етіңіз. Чебурек етіңіз. Чебурек етіңіз. Базы не хотите, мы на ярд метели рывах, а мы вон морпек был тут, да? Винда суфрая кесмея кухай, мы очень много. Суфрая джаз кесмея. Шинде иманычни, иманычни без шинде туз кояджамыз, хара бибир кояджамыз. Харабибер. Без хымасы яғлы олдығын жегеміз. Яғлы олса дан резетлі олы. Без сухой. Бір филжан сухой. Шынменен қарштырайым. Қарштырайым тұзу ирисын. Қарштырай хымай. Ирисын, ирері бір ұлсын. Соғаны майда доғырама керек. Қызым татарлар, чебурекін насыл япылдығыны біле. Башқа өкіметлерден әсі білмейлі. Үншін бұл милли бөлі ашымыз. Біз оны байрамдан әвен қоқу шығартамыз. Епсі чебурек епашты. Бұтыл қым татар құранталарында бұғын чебурек епалы. Нечін чей бөрек? Чунки бөрегіні чіне чей хайма қойыла. Үншін ады чей бөрек. Менің бұл қазаным тікаранық чоқ. Қолайсыз қарыштырма. Абле тікаран жағы ирисін тұзу. Сон біз мүгене қарыштырым. Мен білесем етер. Шынде есе бұл қамұрчықтары. Қамұры пек қолай басма. Қамырны басмақ үшін мен тек қойдым су, тұз, су тұз. Оның ішіне су мен тұз қойдым. Шын бісәбіле бұлана жықлар япып, енді қойамыз. Егене беклет еміз тұрып. Ершік ғоз қарары мен еппайым. Ершік ғоз қарары. Тек дедігім кебі қимасы бесевіміз яғылы қима. Бесевер біраз жық яқсыз қимасы олды. Яғылы олса біздан жоқ севіміз. Қамыры бөлі емшақ олмай керек. Қатты олса, оның қамыры бөлі біраз пішкен сон, қызартылдыған болды сон, біраз қатты олыр. Ама бөлі емшақ қамыр жоғы олса, оның бөлі. Сон чебурегіді лезетті ола. Пек қолай аш, пек тез япыла. Бізім қоянта да еп соңын себе. Үншін біз мәлі чебурегі сық-сық япмай тарышамыз. Яғылысы да оны япыла, яқсызы да япыла. Яқсыз япсаныз, янты қола. Яғылы япсаныз, чебурек ола. Менің балаларым пек сіле чебурек етмегіз. Қамыр мен ұғырашма олар асы сілелі пек. Мен ұл епайым, кем ұдыр абыл епа. Она бөлі біраз қолайсыз келі, мүшін дүр. Дал қолай кетмейді, тез дал, тез ле қолай. 14 дейін чебуреке бажақсыз. Біз жоқ қамыр басмай қорқмаймыз, чүнке қамыр қалса, мен оның чешіз шилере ешілетем, қуланам. Чебурек олсын, ярын меселе байрамда гене чебурек япарық. Еда қалса, қалмаса, бізе қалмаз, қорантамыз бола ма, мен үшін қалмаз. Қымасында бірге қарыштырма, тұзу яқшы еттіңіз. Дұрысынен де бөлі су жау ұсақ қымасы, үзіл же олы. Да, мүмкін. Су қошмаған. Бөлі су жау ұса, сон ічіде чебурегім сұлы олы, үзіл олы. Бе чебурегін ішіне қоянда, біз бөлі қарыштырып-қарыштырып қымасын қойжамыз. Епсі бөлі...
суюу айрылмасын дей, бойля харыштырып-харыштырып қойжамыз. Тузну мен қоқысындан да айтылмайды. Шын бақытысын қойжамыз. Шынды біраз күчік-күчік яйжамыз қамырчықлары. Сон есе олары дамбалған жайяйжамыз. Баштан чоқым олса, бір шедегілі, ама сонында тікірін аз жайынды ұлпыланмақ. Hazırlayacağımız bunu. Nasıl da pek istedi videoda öyle çıkarmak var ama olurdu. Çünkü mektep bitti ama olur bu yılda mektep gibi Ярдан болдырып келе. Назлы ерне. Сон бағыңыз, енді өле чебілеміз, чөке бұл тепедегілері, олар тікіранжық немшадылар. Енді тіршімай екі аз жа ұлпыланма, чөнке ұлпын сон яғын үшінде қала жа, бе ерамала жа. Дұрсын, енде бөлі томалақ жа ерімай бейіп, мен үшіне ашқайым. Даңы бөлі томалақ епсақ, ішіне қимасына амын қолынан керек мей. Чөнке амын қойсақ, ол емшап қалыр, суя қар қимасына, үшін бөлі қояр бұра. Кешісіне бірші. Хамуру пек өзел олдың, мен көрем. Мен сеген пекін же. Мен мақайым себе біраз қалын же. Мен хамурын инже еле бөлі чытыр-чытыр олдығын сеген. Тіршам хамурларына инже етіне. Бабамыз пек істесе генеді біз қалын же екамыз. Бұны нечі балабанжа яйдым, чүнке хамуру инжелігімен мен бақайым. Балабанжа айды хамур, ончын балабанжа яйды, хамур бұш олмыз, сіз қорқмаңыз ол. Кенарларыны кесіп алажамыз, не апай, балабан кесті, біраз шықтым. Асы, біз күші қолғанда, кимдан дегіз томалажық яқы болыр дейі, яқшайым. Кімін томалайжықы данды берілді. Енді тұрышам балаларыма томалайжықлар дегі солсын дей өлетмейді. Өзім есе көресіңіз нас томалайжықлар. Хамып бек өзім тез яйлар. Іште хамыр емшақ олса, бөлі тез олар. Бұл хамыр қатты жа олса, текші жеміз. Япыштырғанда да текші жеміз. Бізде дор балалар, білесіңіз бізде. Яваш отырып, йоқлап, еш япмай бақытымыз йоқ. Бізде еші тез керек болмай. Чөнке олар ашылмайлар, олар ер вақытта аш азыр олмай керек. Шын бұны бен ифтарлық япамыма. Мұны көрдіңіз, әнді дұрттан азыр олды. Бешіншісінде, алтыншісінде, ех, сесіңіз. Көрдіңіз, насын тез-тез ашылмай. Чоқын олса керек, керек алма алмай керек. Бұл олар бізде артық ашылмайшақ. Хамыр онсыз да көзел ашылмай. Дазыр. Табақызды. Табақызан сон, үшін яғынды. Қылмасына қарыштырып-қарыштырып қойыжамыз. Бөлі. Бе бір тарафына бөлі ерлештіреміз. Қылмасына. Бөлі. Қылмасына.
Бастердам из Медисека. Апатамас. И киноварны были Ирин Пастертамас. Чебуреки Синши. Чебуреки Синхау Алитулмаса. Тепсиалы. Тепсини были киноварны Кисин. Муимула, а вот чебуревым киновары герек гузель хапалума. Нечун чуки и чинде сувар, хайнасын и чинде сувар. Ачылса, кипалбанынти кранышки яптым. А бу кинарыны да бөлі хой болу бахман хазарды яптымсын. Ачайсын сандыр, бұл где-то бұл чебурек яқанда, бір қачадан яқса, бірсі яйып. Ол бұрда есе ішіне қойып қызарса, дам бізеге яқ. Меншін яуыз. Меншін яуыз. Бірек кешілсе, кет бөлі бәшіңдер шырамай алдық сақ болмай. Тазе-тазе я был сахаром и чухаром. Машинус. И не отешь-то яхнус, ё? Отешь-то яхал бы, ля, отеджи?
Слишком сильно осторожно. Вчера моя пошла. Чебуреки гирек тази-тази-ашығанда ол бөлі чытыр-чытыр ойы. Очень должен айтқанда бірісі пішіре, бірісі да аман ашай. Оле дан яқшы ола, чүнке эпсін пішіріне қадар ойынды біраз емшек оласын, қода енді сақа олмай. Очень тази-ашы тақы олсын, ең қайырлы, аңызын бақырыза байрамын, сен бөлі көрсін.